Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Jagmur Juksalo potez koji iznenadio sve. Jagmurov love contract potez iznenadio je sve. Love contract stiže sa treskom. Iza kulisa su velika iznenađenja. Jagmur Juksal zvijezda u usponu novijeg doba. Uvijek na dnevnom redu sa svojim potezima u karijeri i nastupom. Juksal koja je uspjela da svoje ime ispiše zlatnim slovima u mnogim projektima, uprkos svojoj mladosti. Sprema se da se vrati na ekrane, ovoga puta sa serijom koja će izazvati mnogo buke. Ali ovog povratka o kojem se priča nije samo o novoj seriji. Najnoviji potez Jagmur Juksala potresao je backstage časopisa. Nova era počinje sa serijom Ljubavni ugovor. Ljubavni ugovor koji je režisirao Bubi Japim, a trebao bi biti premijerno prikazan na Ganjevom kanalu vertikalnih serija. Već je počeo da ispunjava raspored čak i prije nego što je stigao na set. U ovoj specijalnoj produkciji, planiranoj za 70 epizoda, Jagmur Juksal će se pojaviti pred publikom kao lik Elif. Juksalov partner bit će Samet Khan, koji su jedan od zapaženih glumaca novijeg vremena. Ova dva uspješna imena mlade generacije stvorit će novi par na ekranima. Iako je režiser Murat Aksu, scenariju su napisale Ayse Iskmen i Esre Yurtsever. Unaprijed dogovorena oluja, ljubavni ugovor bio bi na dnevnom redu i prije nego što je počeo. Očekuje se da će snimanje serije početi u ponedjeljak, međutim prije nego što su kamere počele snimati, uzburkalo se ono što se pričalo iza kulisa. Kada je specijalni sporazum koji je Jagmur Juksal sklopila sa producentskom kućom, kada se je pridružila projektu procurio u tabloide, stvari su se odjednom zakomplikovale. U predmetnom sporazumu naziv Ljubavni ugovor nije ograničen samo na televizijsku seriju. Saopšteno je da je tokom snimanja između glumaca uspostavljen poseban protokol profesionalnog distanciranja. Da li su zaista potpisali ljubavni ugovor? Prema ovim glasinama, koje su se brzo preširile svijetom časopisa, potpisan je ljubavni ugovor između Juksala i Kuisua. Kako bi se spriječila svaka moguća emocionalna bliskost, koja bi se mogla dogoditi na snimanju? Naravno, ove glasine još nisu potvrđene, međutim, postojanje takvog protokola pokazuje kako mladi igrači profesionalno upravljaju svojim karijerama. Dvostruki projekat iznenađenja Jagmur Juksala, dok se sve ovo dešavalo, postalo je jasno da se Jagmur Juksal sprema da osvoji ne samo digitalne platforme, već i svijet konvencionalne televizije. Serija mlade glumice pod nazivom Ljuta zemlja, koja je završila snimanje prije nekog vremena, već je postala izvor radoznalosti. Iako kanal još nije zvanično objavljen, interesovanje za seriju je prilično veliko. Prema vijestima očekuje se da će kanal najaviti emisiju nakon praznika, a velike su šanse da će serija biti emitovana u udarnom terminu. Priča o Elifu i Leventu bit će priča u gradu. Likovi Elif i Levent u središtu serije Ljubavni ugovor bit će junaci. Ne svakadišnje ljubavne priče. Elif je snažna mlada žena koja voli svoju slobodu. Levent je mladić koji je shrvan teretom svoje porodice i potisnuo svoje emocije. Simbolični ljubavni ugovor, potpisan između dvije ljudi, će vremenom ustupiti mjesto emocionalnim previranjima, strastvenoj intimnosti i otkrivanju dubokih tajni. Magazin Svijet govori o Jagmur Juksalu. Sa samo 23 godine Jagmur Juksal je već postala jedna od mladih turskih glumica o kojima se najviše priča. Svakim svojim korakom uspijeva da privuče pažnju i producenta i gledalaca. Njena hemija na ekranu sa Sametom Khan Kuisuom već je postala tema na društvenim mrežama. Ne samo Juksalove glumačke vještine, već i način na koji bi svoje projekte, detalje njenog ugovora i misteriozni stav koji pokazuje u vezi sa svojim privatnim životom stalno
interesovanje njihovih fanova. Prvi procurili set informacija, napetost ili harmonija. Glasine o setu počele su da cure u štampu od prvih proba čitanja. Navodi se da su Jagmur Yüksel i Samet pokazali prilično distanciran stav tokom svog prvog susreta na snimanju. Prema nekim radnicima ova distanca je svjestan korak koji je poduzet kako bi se održale granice profesionalizma. Međutim, prema nekim između njih dvoje već vlada atmosfera hladne napetosti. Zanimljivo je kako će se neki od najhrabrijih scena iz scenarija odigrati tokom snimanja. U seriji ima emotivnih scena između likova Elif i Leventa, a mi već željno iščekujemo kako će glumci ove serije oživjeti. Postoje li pitanja na društvenim mrežama poput "Zar ljubav zaista ne postoji?" Pitanje je već počelo da kruži. O Jagmurovoj tihi osjećaji moći se govori posvuda. Jagmur Yüksel, koja je oduvijek bila predmet radoznalosti, kako zbog privatnog života, tako i zbog svoje glume, ovim projektom je još jednom pokazala profesionalnost kojom upravlja ravnotežom ispred i iza ekrana. Prema njenim bliskim riječima, Yüksel se trenutno ne koncentriše samo na svoju glumu, već i na razvoj scenarija. Čak se trudi da do kraja godine planira snimiti kratki film, po scenariju koji je samo pisan. Ono po čemu se Jagmur Yüksel razlikuje od mnogih mladih glumica u industriji je to što plan svoje karijere gradi ne samo na popularnosti, već i na postojanosti. Poznato je da je rekla: "Više me uzbuđuje dugoročni projekti nego pogledi iz jedne sezone." I zato pažljivo balansira digitalne platforme sa televizijom. Počinje odbrojavanje do ljute zemlje. S druge strane, uzbuđenje na vrhuncu zbog serije Jagmur Yüksela, čije je snimanje završeno prije nekoliko vremena. Prema informacijama iza kulisa, ova produkcija, koju ima dramatičan ambijent i dotiče se društvenih pitanja, priprema se da pronađe mjesto u udarnom terminu nakon dugih pregovora sa upravom kanala. Kanal za seriju će najvjerojatnije biti objavljen nakon praznika, međutim, prema izvorima iz industrije, najava serije mogla bi biti objavljena na društvenim mrežama u roku od nekoliko dana. Kaže se da je lik koji Jagmur Yüksel glumi u TV seriji Ljuta zemlja daleko iznad njenih prethodnih uloga i da će biti jedna od vrhunskih predstava u njenoj karijeri. Završna riječ. Najveća zvijezda ovog ljeta je sada jasna. Pripremajući se da stvori novu oluju na digitalnoj platformi sa svojom serijom Ljubavni ugovor i Ljuta zemlja, i odlučna je da ostavi trajan utisak na televizijskim ekranima. Jagmur Yüksel kandidat je za ime o kojima se najviše priča ovoga ljeta. Čućemo više o Jagmur Yükselu, koja nastavlja da stvara ime svojom ljepotom, glumom, pametnim potezima i misterioznim držanjem. Ljubavni ugovor nije samo serija, to je nova era. O ovom projektu, koji bi mogao označiti veliku prekretnicu u karijeri Jagmur Yüksela, pričalo se mnogo prije nego što je i počelo. Uz tajanstveni ugovor mlade glumici, tragovi o seriji i njenom nadolazećem novom projektu, čini se da oluja Jagmur Yüksela neće jenjavati još dugo. A mi, dragi moji, stigli smo do kraja još jednog videa. Ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal i podijelite video da vidite još sličnih. A do tada, veliki pozdrav za sve vas.